Membuat obat batuk herbal untuk anak. Dengan pir kukus dapat meredakan batuk. Yuk, kita bikin! Pertama, panaskan panci isi air untuk mengukus. Siapkan satu buah pir, lalu potong sedikit atasnya. Lalu lubagin bagian tengahnya. Masukkan setengah ruas irisan jahe, madu secukupnya. Tutup bagian atasnya dengan potongan tadi. Alasi dengan mangkuk kecil tahan panas. Setelah air kukusan mendidih, masukkan pirnya. Kukus selama 15-20 menit. Setelah 20 menit, angkat pirnya. Tiriskan, tunggu beberapa saat. Ada air di dalamnya. Selagi hangat, berikan kesi kecil. Menghangatkan tenggorokan. Meredakan batuk. Si kecil suka sekali dengan buahnya. Semoga cepat sembuh batuknya.